Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Matthew rui hymei theilana paloumei gaychamv, Matthew kabamv 20, karian 1 khou rui 16. Latpy, lauphimei latgiam. Tingkauh guangcdic kiu mi hei kum tuang e, drakhalau taanvmei ganv khat pu rui taanv taanvpuimei phu khang lauthuan khwanzing pat the. Zaengnei khat phi dinari 1 khang nunamei gaanvsaekc katuang drakhalau thangc ndiulou kan the. Lauthuan khwang chakiu zaeng khou tat padat pwkhou meic gaanvsaekc taanv taanv makna kaithian khou ding makmei ta how the. Khoutei kamei rui kaniw khou, Nangniw ni atuang drakhalau ta ro, taanv phi gayna tii puni, twna sa the. Khoutei kaniw tei ni tat kan the. Neih nding khou ni neih nchiang khou ni kamei tat padat muayna hei tei kumna ndiulou dat muay the. Kumna tingzin ram gay kamei tat padat pwkhou meic baihmei ni ding bammei ta ariu the. Khoutei, Nangniw tabui swna taanv taanv makna mi khou hei nsa dingzing bam tu cho? twna sa the. Aniw ta thu, mei rui laaloumei makna the, twna kaniw rui daw the. Khoutei kaniw khou, Nangniw ni atuang drakhalau ta ro, twna sa the. Tingzin kei pwkhou drakhalau kaipouc tei rui katuang taanvpipouc khou sa the, Taanv taanvmei guay ta kaw tho, kumna kaniw taanv phi tei taanv khamh liangmei khou rui tithauna tarey liangmei khang nkhamh liangmei khou tii tho. Khoutei tingzin ram gay tatmei nunc khang dinari akhat akhat tiilou the. Tarey liangmei nunc tei kaniw khang thu gay puni the twna ningna guang the, tiki kaniw khang ni dinari akhat akhat tiilou the. Hei tei tiilou pwkhou laupouc ta pian makna sa thau the, Mi nkhamhmei nunc thu khwang akhatna taanv tuang de. Aniw neih ndaengna neih marin taanvmei nunc phi le nchamna nang tii bammei thu tabui thiak cho? twna sa the. Khoutei kamei rui kaniw pang khou ganv khat khou, Champan, ai nang ta guat mak ge. Dinari 1 khang nang nunana taanv talou tuang hamhna cho? Nang tuang taanv phi lana ta tho. Mi nkhamhmeipu khang ni nang khang le nchamna ai tii nina de. Atuang tei thu ai aning swnuh mak la cho? Alungning daina tiimei ti hei nang mama bu cho? Mi hei kumna nkhamhmei nunc hei reymei sw puni, khatni reymei nunc hei nkhamhmei sw puni. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nsan sum bam ti thei, ravsic rui aniu lung khou hei katuang workshop, kamei rui taanv taanvmei bam khang twna, kamei rui swlou e twna aniu latchap khou ni sa bam e. Hei tei pat bammei kaguay nthuih bam tuang ni the. Aniu puipu nunc, karapoucpei nunc, gansw ganthau swmei guay ta sa thuan bam khang nai e, kaniw guay ta thuanc ku bam khang nai. Kaniw guay san sum bam thay makmei nunc, aniu puipu nunc, karapoucpei nunc tei hei sana bam o, taanv taanv riu, zaeng thak go tw ti thei, sa bam thay mak, kai gay tw ni, dui zu tw ni, thingriam tw ni, heikumna tat bammei azuh nai e. Kaniw guay sa bam thay makmei tei, nsa bam ti thei, kaniw khang bam kai bam ku makmei kumna, bam rey reyna bam thay mak ge. Alau khou na rui kaniw khang taanv ranvna nac guay khang kani, kapui kapu khang zianna taloumei thu tei sa bam thay makmei kumna bam e. Asei tuang gaychamv khou hei aniu guay rui chulou kan the. Taanv taanv phimei tuang latgiam. Ravguangc rui maansei kaguay tei hei katuang laupuk khou hei taanv taanv khang kaw e. Heikumna aniu khang hei taanv phi gayna kamei ruina kadam gayna tii bam e twmei tei aniu thaylou khang nai, asei tuang gaychamv khou rui. Nthanmei Paul ruina tadin hymei, reymei Korinthmei nunc khou hyloumei tuang tadin kabamv 3, karian 9 khou tei hylouna nai, aniu hei Ravguangc tuang laupuk khou taanv taanv chammei nunc e. Nangniw hei Ravguangc tuang laupuk e, na hylouna nai e. Aniu hei Ravguangc tuang laupuk e, taanv taanv chammei nunc e twna salou e. Asei tuang latgiam khou aniu guay ruina pa suina pam kang khou hei, akumhmei tuang thay duan phang bo, kummei tuang lesson phang bo ti tu, ni khang hei Ravguangc hei kabaanc daihmei, kabaanc paruhmei Ravguangc e twmei laalou khang nai e. Samei kiu thu, lauthuan khwanzing khou ruina tingzin ramrian kai bi ganv khou, kamei ruina taanv taanv khang khatni taanv phi kadam gayna tii khang maansei guay ta kabay e. Kumna guang khamh liangmeipu khang tei sini kamei ruina dinari akhat tiilou kan e. Akhat akhat tiilou kan e. Kumna guang rey liangmeipu, guang rey liangmeipu nunc ruina, kaniw guay ruina kakaipouc tei neihla makna sa pat pi ganv khou hei, laupou tw ruina sa kan e, Sampan, ai nang ta guat mak ge, sa kan e. Nang ta guat mak ge, dinari akhat khat khang nangniw nuhnalou tuang ni cho? Kumna nang tuang taanv phi tei lana tat tho, sa kan e. Samei kaba khou ruina aniu guay kakhan pi ganv khou, guang khamh liangmeipu hei lungcsi bam khatni nuh e. Lau kaipou tw ruina nang tuang, nang tu gang khamh dina, nang khang tangkhay khou rui tangkhay tii ni the. Kaguayna taanv phi hei tingmei phi tii lak khe twna katina tii pi ganv khou hei, mipu tei katuang chara, tu nimei tuang chara tu phang puni de. Kamei rui tu nimei tuang kakai khwan khang tu biu puni de. Aniu thay mak ge. Ravguangc thay e. Lau kaipou thay e. Heikum tibzat gang khamh liangmeipu khang tei sini, katuang taanv phi dam tei tiilou kan e, khwang khatna taanvmeipu khang tei sina. Hei hei Ravguangc tuang taanv e, aniu guay khang hei. Aniu maansei guay ni, guang reymei nunc kumna, nsu nrauh e, how tii e, mama e. Taanv taanv cham sini gang khatpu tuang taanv tei kabuan gayna, kathay gayna thay. Aniu guay tuang thu taanv ranna taanv bam sini, thay pat mak twmei ganv khou hei tabui thiau cho twna nrauh pi ganv nai e. Akumh tina cho thay mak ge. Katina taanv tuang sini Ravguangc zanc khou taanna, thuanna, aniu guay ni bam ti the. Ai rui linglou the, Apollos rui dui chailou the, na Ravguangc rui kabuan ti thau the twmei lungning kumna aniu guay ni taanv taanvmei khou hei katinna tuang sini, taanv suina taanv ni the Ravguangc zanc khou tei kathay phang puni de. Aniu kaguay hei Ravguangc laupuk khou taanv taanvmei sini, nang lau taanvmei bam kan do, nang office khou taanvmei bam, nang student bam kan do, nang hei amu ama sw kan diu. Aniu maansei kaguay hei Ravguangc laupuk khou taanvmei sin de, nchumhmei khou, nchumhmei latsa, nchumhmei taanv khou taanna bam di thei, ravsic rui aniu ta hei katuang laupuk tu chwn tu ram mak ge. Kamei ruina aniu ta taanv taanvmei bam tu ram mak ge, aniu lungning hei gaymei khouna bam di thei. Kumbi zaeng khou rui Ravguangc tuang latkaeng, Ravguangc tuang baanv daihmei, Ravguangc tuang lungning daihmei, Ravguangc tuang taanv tei taanv sukna ganv thuina khou bam khang, aniu guay sei nai khou, lau taanvmei kaguay khang, khatni taanv ranna taanvmei kaguay khang, Ringhpouc rui suaihiam gayna tiiloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.